Li, what do you say? Ub, nws hais tias neb puas muaj xim li no, tej neb xim li ntub dej tau xim li hnav. Ua, tej ntag tus hia, es nws tias nws lub ris xim li ntub dej no los? Yog mas. Yim, neb hais tsi no? Looj, nws tias kom koj hle koj ris xim li nws hnav no. Looj, tus poj Mes Kas no na, nws hais tias nws lub xab lis ntub dej es neb puas muaj xab lis, muaj ces qiv nws hnav no. Ua, tiag ntag, dig mus ub mus saib hov. Tiag tiag, kuv tsis pom kev. Los, los saib mas dig. Poj Mes Kas. Tsis ntshai, xuas koj thiaj paub. Sorry, what do you do? Ua, nws tseem tias ntub du lug thiab na, yuav li cas os? Nws hais tias ntub du lug no. Hle koj rau nws hnav. Nws tseem cem tias peb tus aws thiab no. Tus hia, lus Mes Kas nyuaj dhau, kuv yeej tsis kawm li os. Mes Kas tuag aws, koj tuaj tsim peb zos no peb tsis tau tuag aws, koj tsum tuaj tias peb tuag aws peb. No, I say I'm tired. Ua, Looj thiab Dig, nws tseem cem tias peb tuag aws thiab nws kom peb xes no. Nws ntsej muag Mes Kas, koj tus ko na, koj tus tuag aws thiab tus xes na, koj yuav nqa corona los kis rau peb lub teb chaws no peb, peb kom koj xes no ho. Goodbye. Ua, tsis mus, tus cem peb niam tais thiab. Sorry, what do you say? Ua.